Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. الحمد لله على نعمة الإسلام، وكفى بها من نعمة. الحمد لله الذي جعلنا من أمة سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد الحبيب البشير الشفيع النذير الذي أخبر عن ربه الكريم: إن لله في كل نفس 100,000 فرج قريب، وسلم تسليما كثيرا. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تملأ خزائن الله نورا، وتكون لنا فرجا وفرحا وسرورا. اللهم بحق محمد الذي هديت به الناس، وجلوت به الأغلاس، وبحق عمر العطاس، وما حواه كتاب القرطاس، أن تصلي وتسلم على سيدنا محمد القائم بالحق بين الناس، وأن تنزل بأعدائنا كل بأس، وتقطع منهم كل رأس، وتنزلهم منزلة القائد لا مساس، ولا تخلفهم بعد الهلاك والإفلاس والبعد والطرد والإبلاس. اللهم صل على سيدنا محمد صلاة تهب لنا بها أكمل المراد وفوق المراد في دار الدنيا ودار المعاد، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم عدد ما علمت وزنة ما علمت وملء ما علمت. اللهم صل على سيدنا محمد الذي ملأت قلبه من جلالك وعينه من جمالك فأصبح فرحا مؤيدا منصورا، وعلى آله وصحبه وبارك وسلم تسليما كثيرا. زدني علما وارزقني فهما. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي وسدد لساني واهد قلبي بحق محمد صلى الله عليه وسلم. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللهم ألهمنا رشدنا وأعذنا من شرور أنفسنا، من سيئات أعمالنا. Amma ba'd, para pemirsa, para mitra pengajian Panji Quran yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Langkong dhimèn ngabri lebih barokah serta lebih manfaatnya kegiatan rutin kita pengajian Banyu Qir'on ngèrèng kita bersama. Ngatorèn ghânjhârân Fatihah kita haturkan keharibaan baginda Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sareng sadhâjâ keluarga-keluarga sareng sahabat-sahabat beliau, raji-rajièpon, pottra-pottra turunanèpon, keluarga dhâlemèpon, para tabi'in, dan tabi'it tabi'in. Para nabi, para utusan, para wali, para imam-imam mujtahidin, para ulama, para sufiyah, pengarang-pengarang ilmu-ilmu syar'iyah, ghuru-ghuru bhâdhân kaulâ sadhâjâ bân ghuru-ghuru dâtessaghi. Bângaseppo, bângaseppo lakè' maupun binè'. Bhâlâ-bhâlâ, tatangghâ bhângsa jamaah, ca-kanca, kalalan-kalalan, morèd-morèd, san-santrè bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè ghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sè atolong, orèng sè abhânto dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sè ngatorèn ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Sadhâjâ umat Islam lakè' maupun binè'. Khususnya pemirsa pengajian Banyu Qir'on sampun la adhingghâl dhunnya. Kita khususkan dâ' ka almarhum Takim bin Misdin. Dusun Pèrèngan Lao', Batu Ampar, Guluk-Guluk, Sumenep. Sampun adhingghâl dhunnya arè Kemmis, tangghâl 8 Jumadal Ula 1447 Hijriah. Hormatè sadhâjâna sè padâ toju' dusana. Èpatèrabâna bâl ka kobhurna. Salamet dhâri sèksana Allah, dhâddhi orèng ahli sowarghâ sè tèngghi. Hormat ollè ridhâna Allah, ollè kalambhâna Allah, ollè belas kasih sayang Allah, ollè partolonganna Allah, ollè perlindunganna Allah, ollè ma'unah bân inayana Allah. Mata kèngèng syafa'at Rasulillah, syafa'at para ulama, para auliya, para syuhada, para sholihin, para ghuru, para bangsa. Bân mal-mandhâr kèngèng barokah, barokahèpon sè kasebbhut. Bhâdhân kaulâ sadhâjâ sareng ana'-ana' poto bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Keluarga-keluarga bhâdhân kaulâ sadhâjâ, santrè-santrè bân jemaah-jemaah bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè atawassul kalabân bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè ghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ, orèng sè ngatorè ghânjhârân kabhâghusân kaangghuy bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Orèng sè aghâbây bhâghus dâ' bhâdhân kaulâ sadhâjâ. Bhâdhân sadhâjâna senantiasa mendapatkan keridhaan pangampunan, kalambhâ'ân sareng belas kasih sayangèpon Allah. Akan pertolongan, perlindungan, bimbingan, ma'unah, inayah, kifayah, ri'ayah, wiqayah, himayahèpon Allah. Mal-mandhâr kèngènga barokah, barokahèpon pangajiân, barokahna kabhâghusân, barokahna para ulama, Barokahna para auliya, barokahna para syuhada. Barokahna para sholihin, barokahna para ghuru. Barokahna bângaseppo. Barokahna du'a-du'a bhâghus ommat Islam. Barokahna orèng-orèng sè karaddhu ka Allah. Mandhâr parèngana tamba barokah omor, barokah èlmona, barokah artana, barokah rejekkèna, barokah abâ'na, barokah na' potona, barokah kalowarghana, barokah santrè-santrèna, barokah jamaahna, barokah jam'iyana, barokah kasabhâ, barokah mata pancaharianna. Barokah pangorbananna, barokah kagiatan-kagiatanna, barokah usahana, barokah parjuwanganna, barokah sadhâjâ kanè'matan-kanè'matanna, bân malem mandhâr kèng tamba taufik sareng hidayahèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, dhâddhi lanjaranèpon pètodhuna Allah, karena kajembhârân-kajembhârân, kakombhirâ'ân-kakombhirâ'ân, kabhungaan-kabhungaan, kabahagiaan-kabahagiaan dhunnya akhèrat. Èjhâuwaghi dhâri kasossa'an-kasossa'an, kasompekan-kasompekan, kaserbegân-kaserbegân, kasalèkowan-kasalèkowan. Mandhâr pakowat majâr otang kalabân ghâmpang. Pernah ta'but, otang, pernah dhâri bâjârân paotang, paotang. Moghâ parèng jembhâr rejekkèna. Ollè rejekkè sè halal, sè barokah. Moghâ parèng husnul khatimah. Parèng lanjhâng omor. Taat ka Allah, bân ka Nabina Allah. Lanjhâng omor è dâlem menjunjung tinggi aghâmana Allah. Èparèngana sehat, bârâs, salamet, aman dâri cacobân, dâri musibah, dâri bhâlâ, dâri bencana, dâri malapetaka. Salamet dâri fitna-fitna. Salamet dâri kadhâlim, orèng sè dhâlim, dâri dengkina orèng sè dengki. Ètellep orèng sè tellep, dâri palanyala orèng sè lanyala. Aganggu orèng sè aganggu. Salamet dâri kakafiran, kafasikan, kafakiran, kamiskinan. Salamet dâri ghâlina atè, kotorra atè. Pettengnga atè, kerrèng atè, ghâring atè, loppana atè, matèna atè. Kowat imanna, kowat Islamma. Bisa memperjuangkan aghâmana Allah. Di'-ngodhi'ina lampana Rasulullah. Terrossaghi parjuangan-parjuanganna para ulama. Parjuanganna para auliya, para syuhada, para sholihin, para ghuru, para bângaseppo. Dhâddhi jhâlân, dhâddhi parantara, dhâddhi sabâb èpon kowatta Islam bân ommat Islam, jhâjâna Islam bân ommat Islam, mennangnga Islam bân ommat Islam. Mandhâr tambâna èlmo sè bânnya', èlmo sè manfaat, èlmo sè barokah. Parènga tekka hajhât kalabân ghâmpang, tercapai cita-citana. Èparèngana sukses usahana. Èparèngana terkabul parnyo'onan-parnyo'onanna. على هذه النيات وعلى كل نيات صالحات وعلى نية القبول وتمام كل سول ونيل كل مأمول. بحق سيدنا طه الرسول صلى الله عليه وسلم، لهم الفاتحة. Ar-Rahman. Iyyaka na'budu. Para pemirsa, para mitra pengajian Banjogiri On yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Alhamdulillah, kita banyak bersyukur ajunanipun Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâ kenikmatan-kenikmatan, langkong-langkong nikmat iman, nikmat Islam, sehat, nikmat sempat. Nikmat pengajian kaangghuy menyucikan jiwa, menyucikan atè, kaangghuy mabersè atè. Sopajâ mabârâs atè sè teppa'an ghering. Sabâb kalabân bersèna atè, orèng panèka dhâddhi orèng sè ashabul yamin, golongan kanan. Kalabân sabâb bersèna atè, kita panèka salalu enga' dâ' ka ajunanèpon Allah. Sadhâjâ kabhâghusân-kabhâghusân ka'dinto berangkat dâri soccèna atè, dâri bersèna atè, dâri bhâghussa atè. Sèngghâ orèng-orèng sè abersè'èn atè, sè ontong-ontong bân sè rogi-rogi, sè palang-palang nèka orèng-orèng sè ngotorèn atè. Dhâbuna Allah Subhanahu wa Ta'ala, "Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." Bisa jhughân èmaos, "Qad aflaha man zakkaha, wa qad khaba man dassaha." Ontong mon orèng rèya nyoccè'èn dâ' ka jiwana. Ontong orèng nyoccè'èn atèna, abersè'èn atèna. Èbersè'èn dâri ponapa? Kotorna atè nèka napa? Tao bânnya'. Bâdâ sè èkoca' iri, bâdâ sè èkoca' nek-ngonek, bâdâ sè èkoca' sombong, ojub, cerrè', riya, terro alem, terro kasohor, terro terkenal, terro viral, lebur pangkat, lebur èarghâi orèng, lebur èlem-alem orèng, èngghi pegghel, èngghi lebur dhunnya, ta' lebur akhèrat. Bânnya'. Nèka bersè'èn kaadâ', maka kita akan menjadi orang yang aflah, orèng sè ontong. È dâlem ayat ka'dinto nerrangaghi tentang perjalanan rohanina manossa panèka. Sè ngontongaghi ketika èbersè'èn. Èmen-tamenè kalabân amal-amal sholeh, èhiyasè kalabân keikhlasan, èhiyasè kalabân sèpat-sèpat kamoljâ'ân, èhiyasè kalabân mèngo dâri ma'siyat. Arassa kasta mon pernah alako ma'siyat. Hiyasè atè panèka kalabân rassa todus ka Allah. Sehingga walaupun tadâ' orèng, tapè karena todus ka Allah, tettep ta' alako sè bâ'-jhubâ'. Èssè'è atè kalabân kasabbhârân. Èssè'è atè kalabân kangastètèyan. Èssè'è atè kalabân kazuhudan, kata'lèburân ka dhunnya. Èssè'è atè kalabân sèfat qana'ah, menerima apa adanya. Èssè'è atè kalabân sèfat ridho dâ' ka paparèng Allah Ta'ala, dâ' ka takdirèpon Allah, dâ' ka katantowanèpon Allah, dâ' ka kapastèyan sè ajunanèpon Allah. Èssè'è kalabân rasa syukur. Èssè'è kalabân jhi-mojhi dâ' ka ajunanèpon Allah. Èssè'è atè panèka kalabân lebur dâ' amal-amal bhâghus, lebur dâ' ka akhèrat. Èssè'è atè panèka kalabân pangatako' dâ' ka hèsab, ghu'-lagghu'. Èssè'è atè panèka kalabân rasa rendha dâri orèng laèn. Èssè'è atè panèka kalabân selalu merasa dipantau bân Allah. Èssè'è atè panèka kalabân ketabahan è dâlem ngadhebbhi kasossa'an, kasompekan, kaserbegghân, kasalakkowan. Polana bâ'na rogi, abâ'na sakè', sè bisa abâ' panèka tabah sè arassa tennang atèna. Sè bisa andi' pangatako' ka Allah. Sè andi' sèpat terro mabhunga orèng, majembhârâ orèng, masennengnga orèng, makombhirâ orèng, masalamedhâ orèng, maontong orèng. Èssè'è atè panèka kalabân sèpat pangabru. Sèpat pangabru. Tèka abâ'na bhendher kèng ngabru. Ta' arebbhu' pennang ngabru. Èssè'è atè panèka kalabân rasa cinta ka Allah, cinta ka Rasulullah, cinta dâ' ka para ulama, cinta dâ' ka aghâma, cinta dâ' ka orèng-orèng Islam. Èssè'è atè panèka kalabân rasa pasra ka Allah, menyerah dâ' ka Allah. Èssè'è atè panèka kalabân keberanian è dâlem menyampaikan parkara hak. Jhâ' kèng karna ècalè orèng sakonè' pas ambu. Jhâ' kèng polana bâdâ orèng sella' sakonè' pas ambu. Anè. Lebbi-lebbi orèng sè teppa'an amar ma'ruf nahi mungkar. Tako' bâdâ urusan-urusan sè maambu, sè matadâ'. Mon pas noro'è ghânèka ambu ongghu. Ambu ongghu amar ma'ruf nahi mungkar, nasihat, ngarebbhâghi bhâghus ka orèng laèn, nyalamettaghi orèng laèn neng akhèrat, ambu ongghu, was. Makana kodhu andi' sèpat keberanian è dâlem menyampaikan parkara hak, è dâlem memperjuangkan aghâmana Allah. Bab nèka jhâ' lakar ta' lepas. Nyamana perjuangan ta' lepas dâri caci makina orèng. Yâ toro', jhâ' rèng bânnè karana orèng, ten bânnè terro alem ka orèng. Terro mabhâghusa aghâma. Mateppa' aghâmana orèng, mateppa' aghâmana abâ' jhughân. Bâdâ tantangan, itu sudah sunnah. Jangankan kita, Rasulullah juga ada saja tantangan-tantangan. Manabi semakin banyak fitnah-fitnah terhadap ulama, fitnah-fitnah terhadap para habaib. Nèka lakar lampon molaè dhimèn ta' pernah lepas dâri fitnah. Selalu bâdâ, molaè dhi Kanjeng Nabi lako bâdâ fitnah-fitnah aghâma macem panèka. Coma, tadâ' dhibi' nyamana ghun fitnah. Ta' bertahan abit. Sè bertahan terros kabhâghusân. Dhâggi' fitnah sèttongnga tadâ', muncul fitnah laèn. Sè hak tetep hak, tetep ajhâlân. Fitnah nèka timbul tenggelam. Timbul kadhâ' tenggelam polè. Dhâggi' bâdâ fitnah polè, tenggelam polè. Dhâddhi fitnah panèka sesuai kalabân bâktona bi'-dhibi' sèbâng. Molaè sabbhân macem-macem fitnah panèka pon. Ta' kennèng bitong sè molaè Rasulullah nèka fitnah nèka, fitnah nèka. Ta' kennèng bitong. Coma èngghi ambu sanèka, ambu, ambu. Sè hak tetep terros sampè' kiamat tetep berjalan. Sè hak nèka. Sè fitnah nèka suatu saat akan tenggelam dengan sendirinya. Dhâggi' salastarèna fitnah terhadap para habaib, fitnah terhadap pèlèyan-pèlèyanna Allah, fitnah terhadap orèng-orèng alèm. Dhâggi' bhâkal muncul fitnah sè laèn. Sabâb lakaran sè anyama napso bân sètan nèka jhâ' terrosan sampè' kiamat tetep bâdâ, jhâ'. Napso bân sètan nèka tetep bâdâ. Dhâddhi fitnah tetep berkembang. Tadâ' fitnah sè A dâteng sè B, sè B tadâ', C dâteng. C tadâ', apa, D dâteng sakalè. Terrosan. Nyamana fitnah nèka timbul tenggelam. Sabbhân jhughân fitnah-fitnah terhadap para habaib nèka pernah terjadi. Orèng-orèng para habaib, orèng-orèng alèm-alèm sè dâteng dâri Yaman èangghep orèng bhudhu. Itu sudah pernah terjadi, tapi tenggelam sini. Marè tenggelam-tenggelam nèka bâdâ odi' polè. Tapè tekka ta' odi' nèka dhâggi' bâdâ fitnah sè laèn. Karena itu, maka perlu adanya sifat syaja'ah, tatak è dâlem memperjuangkan aghâmana Allah. Tak akan surut barang selangkah pun, ya, mola. Surut è dâlem memperjuangkan aghâmana Allah. Pangajiyân samangkèn panèka saos, molaè dhimèn nèka biyasa bânnya', anu, bânnya' usaha-usaha kaangghuy matadâ'. Tapè ya mon tadâ', ya terros fitnana berarti sè ajhâlân. Sè hak nèka ta' ajhâlân. Nèka pentingnya kita panèka menghiasi atè kalabân sifat syaja'ah. Sifat keberanian dalam memperjuangkan agama Allah. Tor jhughân hiasan atè panèka kalabân husnudzon, bhâghus panyana. Bhâghus panyana. Hiasan polè kalabân lako enga' ka patè. Hiasan polè kalabân pandâ' arepan. Pandâ' arepan. Hiasan atè kalabân keikhlasan dalam setiap hal, setiap keadaan, setiap situasi, setiap kondisi, setiap suasana. Hiasan atè panèka sè bisa terros merasa butuh dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini ka orèng-orèng sè ontong, "Qad aflaha man zakkaha." Ongghu-ongghu ontong orèng-orèng sè menyucikan jiwanya, membersihkan jiwanya kalabân sifat-sifat tercela, kemudian menghiasi jiwanya kalabân sifat-sifat yang terpuji. Kalau tidak, wa qad khaba man dassaha. Orèng nèka dhâddhi orèng sè ongghu-ongghu rogi manabi ngotorè dâ' ka jiwana. Rogi. Dhâddhi manabi carana. Matombu, maodi' dâ' ka jiwa panèka èngghi bersè. Sabâb mon pas bânnya' kotoran-kotoran, anèka bisa matè jiwa. Bersè, jhâ' sakènga orèng men-tamennan panèka. Anèka Kadhâng sampè' rebbhâ-rebbhâna èpatadâ', atau jhughân bâlâncang, atau jhughân ola'-ola', panyèngghâ kassa' kadâ'. Nah, kemudian pasènan sèram. Sèram nèka nyamana dasi jhâ' mola. Pasènan cabbhuk, sanèka. Dhâddhi bhâghus dhâddhina. Begitupun atè. Atè panèka malè terros tombu kalabân bhâghus. Panyakè'-panyakè'an atè panèka buwâng kadâ'. Ola'an. Cang-bâlâncang atè. Rebbhâ-rebbhâna atè. Bân laèn-laèn. Buwâng-buwâng kadâ'. Pas hiasen kalabân amal-amal soleh, kalabân keikhlasan, kalabân ketakwaan, bân saterros, bân saterrossa. Maka atè panèka akan tumbuh dengan subur. Sebagaimana kan bhungka'an, ketika ampon dirawat dari penyakit-penyakit, kemudian èrabât kalabân èberri' aèng, èberri' cabbhuk bân samacemma, bhâkal sajân bhâghus. Ghu'-lagghu' orèng panèka bhâkal maddhep kabbhi dâ' ka ajunanèpon Allah. Neng è bâkto ka'dinto, sè nyalamettaghi, sè salamet ghun orèng-orèng sè andi' atè sè bhâghus-bhâghus, atè-atè sè bersè. "Yauma la yanfa'u malun wa la banun illa man atallaha biqalbin salim." Neng è dina jârèya, neng è dina akhèrat ghu'-lagghu', arta tadâ' parlona la. Arta tadâ' parlona. Ana'-ana' tadâ' parlona la. Sè bâdâ parlona ghu'-lagghu' neng akhèrat rèya, iyâ rèya orèng-orèng sè maddhep ka ajunanèpon Allah kalabân abhâkta atè sè bersè, qalbun salim. Atè sè bersè, sè bersè dâri kotoran-kotoran sè macem ghellâ' ka'dissa'. Bersè dâri iri, dengki, sombong, ojub, cerrè', riya', lebur èpojhi orèng, lebur èsanjung orèng, lebur pangkat, lebur kedudukan, bân samacemma, bân samacemma. Salamettaghi dâri ghânèka. Atè nèka bersè. Langkong-langkong manabi sampè' terros èhiasen kalabân sèpat-sèpat sè bhâghus kadhi ghellâ', tawadhu, zuhud, qana'ah, sabbhâr, waro', ngastètè. Nèka ghu'-lagghu'. Sè nyalamettaghi ternyata bânnè artana, bânnè jabatna, bânnè katoronanna, bânnè amal-amal dhahir. Sè nyalamettaghi ternyata qalbun salim. Napa qalbun salim? Atè sè bersè dâri sèpat-sèpat sè tercela. Atè sè berhiaskan kalabân sèpat-sèpat yang terpuji. Nèka sè manfaat ghu'-lagghu' nèka ghunana. Sè laèn adâ' pon. Keturunan, arta, adâ'. Sè nyalamettaghi qalbun salim. Atè bebaskan pertama dari kekafiran, kesyirikan. Syirik sè rajâ. Bâdâ polè syirik nè'-kènè'. Napa syirik nè'-kènè'? Riya. Pamer. Terro alem. Terro pojhiyân. Terro èarghâi orèng. Nèka syirik nèka. Syirik kènè'. Mon syirik rajâ, ghânèka nganggep Allah Ta'ala osa tolongin, sè bisa matekka hajhâddhâ abâ', sè bisa masanèka, masanèka kodhu tolongin. Tolongin kalabân kakowadhânna manossa, kakowadhânna abâ'. Dhâddhi abâ' kodhu dâ' iyâ, mon ta' dâ' iyâ Pangèran ta' kobâsa. Nah, nèka syirik sè rajâ nèka. Mon syirik sè rajâ nèka bhâkal makekkal hidup neng è naraka untuk selama-lamanya, kekal abadi. Tadâ' angkèsna sama sekali. Nèka syirik besar. Syirik kecil, riya. Ibadah terro alem ka rèng laèn, terro pojhân ka rèng laèn, terro sohor, ro kasohor, ro terkenal, bân samacemma. Nèka syirik kènè' nèka. Aibâdâ bânnè karana orèng malolo, bânnè karana Allah Ta'ala malolo, tapè karana manossa polè. Nèka syirik kènè'. Nèka sè matadâ' ghânjhârânna amal kabhâghusân, syirik kènè'. Dibebaskan dari syirik rajâ bân syirik kènè'. Hiyasin kalabân penuh kecintaan dâ' ka Allah. Kalabân syukur tawakal. قد أفلح من تزكى وذكر اسم ربه فصلى. Ongghu-ongghu ontong orèng sè bisa aberse'en apa? Aberse'en atèna. Orèng-orèng sè bisa enga' dâ' ka Allah Ta'ala. Bân orèng-orèng sè kemudian panèka kenceng asolat, polana enga' ka Allah. Mon ta' asolat, bâdâ Allah. Allah sè marènta solat, engko' bânnè soro tatangghâ. Dhâddhi, teka ta' èkennalè'en tatangghâ engko', iyâ abhâjâng. Jhâ' engko' bânnè soro tatangghâ. Èpakon Allah. Kadhiyâ ibadah-ibadah sè laèn nèka bânnè karana tatangghâ, èpakon Allah, bânnè èpakon tatangghâ. Dhâddhi, jhâ' kèng karana tatangghâ, pakèng karana Allah. Kaangghuy aberse'en atè, anèka berarti èmolaè dâri enga' ka Allah, èmolaè dâri solat. Buru, anèka pasanan bisa tazakka. Kalabân ذكر اسم ربه فصلى, adzikir ka Allah, enga' dâ' ka Allah, èngghi asolat, nèka bisa tazakka orèng. Bisa tazakka, bisa aberse'en atè, aberse'en abâ'. Mon la aberse'en atè orèng nèka bisa aflah, aflah. قد أفلح. Dâ'remma artèna? Ontong pas orèng nèka. Dhâddhi, zikir ka Allah, asolat, pas dhâddhi orèng sè bersè atèna. Dhâggi' pas dhâddhi orèng sè ontong. Dhâddhi, solat nèka bânnè sakadar cuma menggerakkan bhâdhân saos. Tapè, solat nèka latihan rohani kaangghuy membersihkan hati, makonsentrasi hati dâ' ka ajunanèpon Allah, maèlang kelalaian-kelalaian, ma'lè ta' loppa, ta' kaloppaèn ka Allah Ta'ala nèka. Hikmahnya napa ma' la kasoro abhâjâng? Ya, ma'lè enga' terros ka Allah Ta'ala. Èlatè atè panèka. Sabâ' mon pas tadâ' kawâjibhân solat nèka, orèng nèka terros aolèng, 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 ta' abâli ka Allah Ta'ala sakalè. Lebbi-lebbi neng è era digital macem mangkèn panèka. Era globalisasi. Di mana medsos panèka ampon la dhâddhi kiblat, dhâddhi kegiatan sehari-hari, mulai dâri jâgâ tèdung sampè' ka tèdung polè. Ghun teppa'an tèdung orèng nèka sè ta' enga' ka HP. Mon teppa'an tèdung, kaloppaèn ka HP-na. Iyâ, kaloppaèn ka kabbhi, iyâ ka Allah padâ kèya. Atè sopajâ èberse'en, malè atè panèka tetep sehat. Ta' sampè' terjangkit penyakit. Mon kaloppaèn ka Allah, alako bhâktè dâ' ka ajunanèpon Allah, maka atè nèka kotor. Begitu kotor atè panèka, nèka pampo terjangkit penyakit. Padâ bân orèng sè la kakananna panèka kakanan bân-sroban. Kakanan sè mabahaya-bahaya, ènoman sè bahaya-bahaya. Kadhi ènoman-ènoman sè belliyân-belliyân neng toko-toko kassa'. Iyâ jelas bâdâ pangawetta ka'dissa'. Jelas bâdâ pangawet. Ètè, ma' pas bâdâ ètè sabulân ta' rosak, mon ta' kèng bâdâ pangawet. Ètè nèka kowat palèng namong 2 arè 2 malem. Kadhâng ta' dâpa'. Mon pas bâdâ sampè' bulânan, mèngguwân, wih, nèka berarti kan bâdâ pangawet. Nèka bahaya. Bahaya ka bhâdhân. Dâ' nèka kè atè. Ketika makanan èpon atè panèka èkonsumsi bân atè panèka ghun kapeggella. Ghun riya, lebur ka dhunnya, terros lebur pangkat, terros lebur alem, ghun kacerrè'an, sè iri, dengki terros. Bân samacemma. Anèka bisa matè atèna. Sampè' bisa matè. Palèng tidak ghân ghering. "Fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada." È dâlem atè-atèna orèng jârèya bâdâ panyakèt. Sè teppa' orèng nèka andi' panyakèt, bi' Allah Ta'ala ètambâi panyakèt polè, Pak. Gara-gara hasud orèng nèka. Bisa nek-ngonek, sè nèka la. Bisa nek-ngonek. Atamba polè panyakèt nèka. Dhâddhi nek-ngonek orèng panèka pasanan su'udzon ka orèng laèn. Dhâddhi su'udzon panèka kemudian pegghel pasanan. Bhureng sabhârâng terrosan. Nèka nyamana fi qulubihim maradun fazadahumullahu marada. Panyakèt atè panèka manabi dibiarkan begitu saja, tidak ditobati, tidak segera untuk dibersihkan, disucikan, dihiasi dengan sifat-sifat yang terpuji, mereka akan semakin membesar, membesar, bertambah lagi dan bertambah lagi. Jadi secepatnya, ketika atè nèka kotor, secepatnya diobati. Padâ bân loka, padâ bân panyakèt sè laèn jhughân. Ceppet ditangani, ceppet diobati. Polana mon ta' secepatnya diobati, sampè' terlambat, nèka bisa sampè' komplikasi. Sè ètambâi liver, merrè kettongnga. Merrè kencing manis. Tambâi kencing manis, merrè ka liver. Bân laèn-laèn samacem, Mas. Nèka bisa bertambah-tambah malolo. Manabi ta' secepatnya kita menangani panyakèt-panyakèt atè, nèka terros bhâkal atamba kalabân panyakèt-panyakèt sè laèn. Sè la bânnya' panyakèt matè, pas. Sè la matè, pas, dhâddhi rèng kafir, kassa', pas. Dhâddhi rèng syirik nèka, pas, ta' kennèng pellang sakalè, ta. Sè èkabâji'in panèka sè bhâghus. Mon sè jhubâ' senneng. La matè atèna kassa', pon. Mon pas bâdâ adzan, abu berrâ' adzan. Berrâ'. Mon pas dhâddhi pejabat pamarènta, sè andi' kakobâsaan kaangghuy alang-lang adzan, èlang-lang pas adzan. Èpatadâ' adzan. Berrâ' masalana. Napa? Napa salana adzan? Bânnè, salana atèna panèka teppa'an kotor. Mon ta' kotor atèna bâdâ adzan, "Duh, alhamdulillah, engko' èpaènga'." Jhâ' sakèng patadâ' adzan, karana engko' pas ghun nyekrol HP malolo, rè. Tolos èbâles mon ghun sè dhuhur, jhâ' pas ta' enga' sakalè, jhâ'. Ma' bocor bâdâ adzan. Sèng mangkèn ta' kamarè maghrib nèka kadhâng ghi' nyekrol HP polè. Mangkana maghrib nèka ghun sakejjhâ' bâktona. Mon asyik menyibukkan diri kalabân HP nèka. Lagi tolos nèka tadâ'. Ta' enga' bhunten dâ' ka maghrib nèka. Karana bâdâ adzan pas enga', "Adhu, ma' engko' ta' abhâjâng maghrib." Bâdâ adzan polè. Mon tadâ' adzan, ta' enga', ta'. Jadi, secepatnya ditangani panyakèt atè panèka. Manabi ta' sampè' ètambâi kalabân panyakèt-panyakèt sè laèn. Tako' mè' sampè' komplikasi. Mon panyakèt atè sè komplikasi, ta' kèra bâdâ orèng panèka sè mampu kaangghuy noduwâghi dâ' ka jhâlân sè bhendher. Jhâ' ta' ghellem lebur ka sè bhendher, lebur ka sè sala, jhâ'. Nèka manabi ampon la terlalu bânnya' panyakèt. Sè ghus-bhâghus ta' èkanyamanin padâ bân orèng sakè' mata. Pas bâdâ orèng ngodhi'in lampu, boh, ètokarana. Ma' ngodhi'in lampu. Adâ' ko' solap, yâ. Solap. Napa sè sala? Napa lampuna bânnè, matana sè osa obâdhi. Matana osa obâdhi. Panyakèt nifak. Nèka sè kemudian bhâkal tumbuh kalabân sabâb panyakèt sè nè'-kènè', dhâng-kadhâng panyakèt atè sè nè'-kènè' kassa' bhâkal tumbuh, tumbuh polè, tumbuh polè. Bersèna amal bân bersèna atè nèka bhâkal dhâddhi sabâb orèng panèka menjadi orang yang ashabul yamin, golongan kanan. sè orèng ghânèka ghu'-lagghu' bhâkal berseri-seri, wajahnya menyinar neng è sowarghâna Allah Subhanahu wa Ta'ala. "Kullu nafsin bima kasabat rahinah, illa ashabal yamin, fi jannatin yatasaalun, 'anil mujrimin." È ayat sè laèn dhâbuwâghi, "Wa la takunu kalladzina nasullaha fa ansahum anfusahum." Enga' bâ'na jhâ' nèrowè orèng-orèng sè loppa ka Allah. Oh. Mon bâ'na nèrowè orèng-orèng sè loppa ka Allah, bân Allah Ta'ala rowa bhâkal loppa bâ'na pas terrosan, bâjâ loppa, bâjâ loppa terros bâ'na. Sampè' loppa dâ' ka abâ'na dhibi'. Jhâ' abâ'na panèka bhâkal ngadhebbhin odi' polè samarèna matè. Bhâkal ngadhebbhin Mungkar bân Nakir. Bhâkal ngadhebbhin fitnah-fitnah kobhur. Bhâkal ngadhebbhin hisab, bhâkal ngadhebbhin mahsyar, sirat bân samacemma. Kaloppaèn, bah. Nabi Adam pola jhâu dâri ajunanèpon Allah. Orèng panèka bhâkal kehilangan arah dalam hidupnya. Loppa, loppa orèng panèka. Napa sè parlo èlakonè? Sè penting kaangghuy èlakonè napa? Napa yang harusnya kita tinggalkan? Kaloppaèn, bah. Pokokna sè nyaman ka abâ', sè nyaman ka napso, nèka la ètorotè, bah. "Wasari'u ila maghfiratim." Ma terros nèka, Sa. Dhuli-dhuli dhimin kabbhi, dâ' kalakowan sè dhâddhiyâ saporana Allah. Dâ' remma sè dhuli èsapora bân Allah Ta'ala. Sè ghi' ngantos lagghu' du malem, sè dhuli èsapora bân Allah. Orèng-orèng nèka sè bhâkal èsapora bân Allah, sè dhuli èsapora bân Allah Ta'ala apa sèra? "Alladzina yunfiquna fis sarra'i wad dharra'i wal kadhiminal ghaidha wal 'afina 'anin nas." Jârèya orèng-orèng sè bisa menahan amarana. Sè kenceng menginfakkan hartana, è dâlem mar-samar maupun è dâlem kabâdâ'ân abâ'na nèka soghi maupun è dâlem kabâdâ'ân abâ'na nèka ta' andi'. Laèp, laèp bân soghi tettep berinfak. Bân orèng-orèng sè bisa menahan amarana, bân sè bisa memaafkan dâ' ka orèng-orèng laèn. Tandhâna atè panèka bersè, di antaranya panèka ghâmpang memaafkan kasala'anna orèng laèn, bisa menahan amarana terhadap orèng laèn. Kita manabi sampè' kajhubâ'ân-kajhubâ'ân nèka pas ètorot, nèka bhâkal matadâ' dâ' ka kabhâghusân-kabhâghusân. Dhâddhi, kabhâghusân panèka matadâ' kajhubâ'ân, kajhubâ'ân matadâ' kabhâghusân. Langkong-langkong iri nèka. Iri nèka. "Al-hasadu ya'kulul hasanati kama ta'kulun narul hatab." Sèpat iri dengki arè ngakan ka kabhâghusân padâ bân ngakana apoy dâ' ka kaju. Kaju tono, kaju sè la kerrèng. Ta' osa kita panèka peggel ka orèng polana orèng nèka ontong. Napa marghâna? Sabâb peggel ka orèng laèn panèka, dhân orèng laèn ta' kèra pas èkorangè bân Allah Ta'ala polana kita keberatan. Ta' kèra. Yâ, pagghun mala bân Allah Ta'ala bisa jhâ' ètambâi. Sabhâligghâ dhân abâ'na majâna ècegghâ bân Allah Ta'ala. Dhâddhi sokkorè dhân abâ'na bhâi pona. Dhân abâ'na engko' la èberri'i kèya kan bân Pangèran. Dhâddhi engko' dhâggi' èberri'in polè bân Allah Ta'ala. Rèng tatangghâ yâ malè ta' iri kèya ka sèngko'. Sibukkan abâ' panèka kalabân sokkor atas nè'mat-nè'mat abâ', nè'mat-nè'matèpon Allah Ta'ala dâ' ka abâ'. Sè abâ' bânnya' ghi' èparèng bân Allah Ta'ala. Èparèngè kasèhadhân, apa ampon. Kan sehat nèka saos. Terros ètambâi nè'mat aghâma. Mon abâ' èparèngè nè'mat sabbhâr saos. Nè'mat aghâma nèka tèka kènè' rajâ, jhâ' nè'mat aghâma. Sanè'-kènè'na nè'mat aghâma nèka lebbi rajâ tèmbhâng bân palèng rajâna dhunnya. Dhâddhi kan abâ' panèka èparèngè ikhlas, èparèngè ngabâs andi'na orèng laèn, ta' arassa iri. Asokkor, "Alhamdulillah, alhamdulillah, engko' ta' iri, alhamdulillah, arè nyalamettaghi ka engko' atè engko' rèya. Mandhâr terros bersè tang atè rèya. Malan mandhâr ta' ètongko'na sèpat-sèpat sè bâ'-jubâ' sè tor-kotor, tor-kotor." Paèlang jhughân sèpat riya'. Terro pojhiyân dâri orèng laèn. Baca Qur'an ngangghuy sowara sè merdu. Polana ètemmo jhâ' bâdâ ngèdingngaghi. Jhâ' sampè' sala engko' rè, engko' bâdâ sè ngèdingngaghi. Jhâ' pakèng karana panèka, kèng karana Allah. Manabi andi' sombhângan-sombhângan, misalnya, ya, tekka ampon la ta' èomommaghi, ya tettep nyombhâng, bânnè papeggel. Engko' sè nyombhâng ta' èsèrraghi. Paèkhlas karana Allah. Neng è tengnga jhâlân, orèng panèka ngambâ' amal, "Amal, Pa', amal, Pa'." Èpaghâgghâr pèssèna 1000. Polana ta' èdu'aaghi, bârâmma ta' èdu'aaghi. Tèngghâl bân Pangèran onèng, pagghun bâdâ bâjârânna dhi Pangèran. Ghânjhârânna pagghun dhi Pangèran tèka ta' èdu'aaghi. Jhâreng karana Allah, nè. Salaghun pèssèna 1000, pegghel ta' lem rè-marè. Tèka ta' imbang dhâggi' kalabân kabhâghusânna. Kabhâghusân amal pèssè 1000 rupiah bân pegghel ghânèka. 3 jam dhâggi'. Iyâ, sabhâligghâ, manabi orèng ngambâ' amal, iyâ sabhâghus, ghi' adu'aaghi, ghi' akalangkong nyamana, akalangkong. Jhâ' anyanyi, bâdâ harus kita nèka anyanyi. Ada tempatnya juga kita panèka adu'aaghi orèng. Mon teppa'na bâdâ orèng arè'-bherri' ka abâ', tèka bânnè ka amal. Pas nyanyi'i, pas nyanyi, tèka èberri' bân orèng. Ini kan ta' kalangkong nèka nyamana. Ta' osa nyanyi. Polè pas nyanyi, nyanyi orèng sè teppa' tamburuwân, loh. Bâdâ nyanyian polè, nyanyian polana abâ'na yang patah hati. Èpanyanyiyaghi ngangghuy speaker amal. Dhâddhi bâdâ tempatta. Tèka sholawat sekalipun. Ghânèka bâdâ tempatta kèya. Dhâddhi mon sampèyan èri'-bherri'na orèng, kalangkong. Ah, lebbi bhâghus ètèmbhâng bân bâkto ghânèka, bâkto ghânèka èngghi lebbi bhâghus akalangkong ètèmbhâng bân, "Allahumma shalli ala Muhammad." Lebur mon tèngan, tapè kan ta' sesuai, kan. Èri'-bherri'na orèng, akosida. Bâdâ tempat. Akalangkong bânnè berarti kassa' sia-sia, kan? Dan bâdâ ghânjhârânna akalangkong. Dhâddhi amal sè sakonè', mon amal kabhâghusân, tèka sakonè' rajâ nèka. Kodhu sokkorè. Alebbiyân bân abâ' èparèngè dhunnya sè bânnya' bân Allah. Alhamdulillah, abâ' bisa alako kabhâghusân. Jamaah yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, bânnya' lagi napa nyamana kacèn kita panèka sareng orèng-orèng sè ampon la salamet, sè ampon la mendahului kita. Bânnya' orèng-orèng panèka ampon la tinggal kalabân nyambi iman, nyambi Islam, nyambi amal sè bânnya'. Kita mè' ta' padâ bân mereka-mereka. Kita kejar kebaikan-kebaikan. "Wasari'u ila maghfiratim min rabbikum." Berlomba-lomba kita panèka ngalakonè Anapa sè dhâddhi karidhâ'ânèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moga-moga sè paling manfaat. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma shalli ala sayyidina Muhammad ibn Abdillah. القائم بحقوق الله ما ضاقت إلا فرجها الله. يسر ولا تعسر بتمام الخير. يسر لنا ولا تعسر علينا يا ميسر كل عسير، يسر علينا كل عسير، فتيسير العسير سهل يسير. اللهم ارزقنا السعادة والشهادة، واجعلنا من أهل السعادة والشهادة. تقبل منا ما عملنا من الصالحات، من التعليم والتعلم ونشر العلوم النافعة والدعوة إليك يا الله. وأوصل ثوابها هدية واصلة ورحمة نازلة وبركة شاملة وموعظة دائمة إلى يوم القيامة إلى حضرة رسول الله صلى الله عليه وسلم وآله وصحبه وأزواجه وذرياته وأهل بيته والتابعين من الأنبياء والمرسلين والأولياء المقربين والأئمة الأربعة المجتهدين السادات الصوفية المحققين والمفسرين المحدثين الأصوليين الفقهاء والقراء والمؤلفين المشايخ ما كانوا والمربين المعاهد الإسلامية وأساتذتنا وأساتذة أساتذتنا مشايخنا ومشايخ مشايخنا وآبائنا وأمهاتنا جدنا وجداتنا وجميع المسلمين والمسلمات المؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات. واجعلها فداء لهم من النار، وعتقا لهم من النار، وفكاكا لهم من النار، وحجابا لهم من النار، وسترا لهم من النار، وفوزا لهم بدخول الجنة. اللهم اغفر لهم وارحمهم، وعافهم واعف عنهم، وأكرم نزلهم ووسع مدخلهم، واغسلهم بالماء والثلج والبرد ونقهم من الخطايا كما ينقى الثوب الأبيض من الدنس. اللهم لا تحرمنا أجرهم ولا تفتنا بعدهم واغفر لنا ولهم. وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. الحمد لله رب العالمين. Pemirsa pengajian Banyuwangi yang dimuliakan Allah Subhanahu wa Ta'ala, mangkèn lerres arè Jum'at. Mungkin manabi sè jhâu-jhâu ampon la bâdâ è parjhâlânan. Kita akompol è dâlem rangka Maha Pesona. Kita niat amolod, majembhâr Kanjeng Nabi, mabhunga Kanjeng Nabi, kita ngahollaghi para aulia, para solihin, para guru, bân bângaseppo-bângaseppona. Niat kaangghuy mabhunga dâ' ka rèng sè hollèn. Mabhunga dâ' ka para ulama, para aulia, para syuhada, para solihin, sampè' kita bisa dikenal sareng para ulama-ulama. Sampè' kita nèka dikenal bân orèng-orèng sè ampon la tinggal dhunnya ka'issa'. Karena kita segghut ngahollaghi. Karena kita segghut mabhunga dâ' ka orèng-orèng sè bâdâ è kobhur ka'issa'. Mala èkennal kita panèka. Kenal bân orèng-orèng bhâghus, kita akan mendapatkan kebaikan, dapatkan keberkahan, dapatkan rahmah. Kita jhughân niat kaangghuy ngèrèng pangajiân Minhajul Abidin, karanganèpon Hujjatul Islam Al-Imam Muhammad bin Muhammad bin Muhammad Al-Ghazali. Sampèng jhughân kita panèka terro semma' ka Rasulullah kalabân Burdatul Madih. Kalabân Burdatul Madih. Kalabân maos Burdah. Nèka mala kita cinta ka Rasulullah, mala èkacinta kita nèka sareng Rasulullah. Di samping jhughân kita panèka niat kaangghuy parnyo'onan ka Allah Ta'ala, du'a bersama-sama, mala abâ' panèka maddhângaghi ka Allah Ta'ala, jhâ' abâ' nèka ngakonè abâ' apes, Allah sè kobâsa. Abâ' ta' andi' kobâsa, Allah namong sè andi' kobâsa. Bân jhughân kita panèka bersolawat kaangghuy ètarèmana. Kaangghuy ètarèmana sadhâjâ kabhâghusân-kabhâghusân yang kita lakukan, kita bacakan sholawat-sholawat, termasuk juga sholawat nariyah dan semacamnya. Moga-moga kasaos oleh pertolongan Allah, oleh perlindungan Allah, oleh ma'lumat inayah Allah. Amin, amin, ya rabbal alamin. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waalaikumsalam.